Jón, þessi var rosalegur. Hvernig tilfinningin? Þetta var alveg bara svakalegt. Maður trúði þessu einhvern veginn aldrei að þetta var að koma alveg. En svo hættu þeir að skora og við fórum að fráksta boltan vel og Elvar fór bara eitthvað svaðalasta sjálfsögn í hliðina í lokin. Ég meina, Elvar á sturlaða loka mínútur hérna, en þetta var samt einhvern veginn í fjórða leikrituna hjá okkur. Við virtust aldrei missa trúna þrátt fyrir að væri svona munur annars. Ég held að við sýnt það bara í mörg ár núna, sama hversu hátt skori hjá hinum liðinu, þá erum við alltaf að fara að berjast þangað til að seinasta sekúnda klárast á leiknum og við sýndum það bara fullkomlega í dag að ef þú gerir það þá skilar það stundum svona ótrúlegum sigrum. Staðan ekkert í liðinu við núna þannig að þeir eru búin að vinna 2 og tapa einum leik á móti Bretlandi. Þetta gefur, ég meina íslenska lið heldur bara áfram að vinna stór lið. Er ekki gaman að vinna í þessu lið? Jú, klálega og við höfum bara fulla trú á móti hvaða lið sem er. Mér fannst við sína bara mjög vel á Eurobasket, þá vorum við ekki náð sigri. Þá vorum við í hverjum einasta leik og þau atriði sem gerðist þar, sem allir vitum, við hefum klálega getað stólið sigri þar en á sama tíma þá erum við bara komin á þann standard með alla leikmennir sem við erum í og við gerum þetta án Martinsen í dag. Þannig að við eigum hann ennþá inni líka og Haukhelga líka, hann meiðist bara í fyrstu vörninni. Þannig að við erum bara komin á þann stað, finnst okkur að við getum verið að kompíta við hvaða lið sem er. Íslenska liðið sýndi á síðustu árum í undankeppnum að þið ferðist ágætlega, þið spila ágætist leiki á útivelli og fóðu sig bara nokkru dagar á milli. Hvað þurfum við að gera núna fyrir leikin úti? Mæta þeir ekki dýrvitlausir? Örugglega, en við þurfum bara að koma með sömu brjálæði og við vorum með hérna í 4. leiknum og kannski var það bara gott fyrir okkur. Það var svona semi-útivöllur með alla þessa liðtafana í stúkunni, þannig að kannski þurfum við bara að fá fleiri áhundir frá hinu liðinu og það kveikir aðeins meira í okkur. Kærar þakkir Jón og til hamingju með sigurinn. Takk.